حق السلام، بتطبيق حق الأمل. نحن جميعا يدا واحدة، روحا واحدة، بفضل فلسفة وفكر القائد عبد الله أوجلان. المرأة نالت حريتها وأخذت دورها بشكل فعال بفضل هذه الفلسفة والفكر الذي انتشر في عموم الشرق الأوسط، بل في العالم أجمع. لولا القائد نحن اليوم لا نقف هذه الوقفة في ساحة الحرية. علينا جميعا المطالبة بتطبيق حق الأمل. جميعا علينا أن نكون يدا واحدة، متعاونين متساندين، وعلى جميع الدول الأوروبية. 52 sal ji temenê xwe, ji emrê xwe ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo azadiya gelên civaka Rojhilata Navîn feda kir û divê berxwedaniya xwe de ev 26 sal di zindana Îmralî de berxwe dide, roj bi roj ji bo jiyanekî azad, ji bo felsefa jiyana birûmet ji me re bername, programê jiyanê, manifestaya sedsala 21ê ji bo azadiyan gela, ji bo ku gel di Rojhilata Navîn de, di cîhanê de bikaribin bi hev re jiyan bikin, ji bona me pêşkêş kir.